Ukhrul sebet jingsho phungre tangli aya covid mass test kasali mi shamati hangmati da akhana sahaira kala positive mi makuda thuruk samhang haira MLA queer ratio casing kamjong wi ka shok gazang wayang sang mi haira Maharashtra le chinjurai kholen wi ngalanaw akhati ka hai maramli mi khani tukhui haira company li ot ka sa bingwi tolop maramli Tangkhul welfare society Mumbai na yang sang mi haira le khayang thor achuwi paw Ringphawon Zimik ina pamid le achuwi paw mai sai nang nang rumsa Tarik Thrada Khanili 43 AC Pungyer MLA queer ratio Keshingna Kamjong Le Yawada Kamjong CHC Hospital we Kushok Zang Wayang Sang Mi Haira Jainang Soda Kamjong we social worker queer Ungnoyo Chitungli Yang Sang Sagda Kale Hospital building renovation Hapok Hai Juli queer ratio Keshingna Kamjong we DC queer Warshang Hongyo Aina Kamjong we ADC member K Ramshangling Soda inspect Vasa Haira Atumna Manipur government a working women girls hostel sem khawai sada khale apom jila wayangda jiwi odla masangla hapo khawai sahara da hanghaira langmeida MLA queer ratio casing na Kamjong headquarter planning committee office wiwang plastic chairs machine hamphanga ngaran mi haira Kala Kamjong district magistrate na Kamjong CHC hospital wiwang fire extinguisher aina alarm set la khuisang mi haira Ajontang Tarik Thrada Akhali Chinjurai Kholenwi Kanmila R Rising Koho Chingu Mukuda Shini Wi Ngalanaw Maharashtra Wi Thaneli Mobile Khalinaw Ling Masun Khawai Kasale Auto Rickshaw Aina Tatung Laga Mawan Sathui Kahaina Mobile phone Liki da Kasa Alkesh Parvez Momin Ansari Aina Sohil Ramjan Ansari Anili Thane Nobada Cops na Ajontang Tukhui Kahaina Tukhui kahai khaniji police wi pangli jimiksho phanga thangwi wang misang haira the DCP Avinash Anburna hanga IPC section 304 392 kala 34 wi azingli case pan haira the hanga mawan satwi kahaya kanmila R rising hi thane wi Viviana Molly spa salon ni ot kasana Wednesday ngazin awi ot sakhangrum naw akhaling soda shim hanung khawai kazadli athang hanga hai Khali Khaniji bike li tonglaga mobile yon kui khawai sada kanmilana ji khangagli auto aina tatungda awe akwili chakshilak aina saja haida hospital khuiwaya khamakan khuira thu gujina da hanga kanmila hi thui gahai gachang kuthum shikha lockdown wiwang aina manibuli ungpam laga Mumbai kalinali ka da masangrang saya Kanmilana ot sakasa company juli Nordisk wi aina mi hangmati langdana ot sakasana Kala atumli salary mathada makhami wiwang Tangkhul welfare society Mumbai na staff member pingling sanra kahaina Kala jiwi maramli company manager li lang sunroom haira the Tangkhul welfare society Mumbai wi vice president queer thot mahai raingam na hanga Kala company jina employee pingwi salary kala katay magcha khalay maramli ng sunroom khawai Tangkhul welfare society Mumbai li meeting nga hot laga ng sunroom kita laya Senior journalist Thot Chang Shaiza Imphal Jidims we ICU li Covid-19 kazalaga makan khwirala ajontang Saturday ngaya pung thara Michael Okuthui aina country kahaina Ukhrul District Working Journalist Association na UDWJA wiwang kahaka kashman akha ngasaya da kakhanang maring kapha kachungkha phongshok haira Late Thot Chang Shaiza 2009 li journalism we ot ngurut hapok the Ukhrul District we press fraternity we president term khani ngaron the 2015 to 18 aina 2018 to 21 hi phungmi kahaina kala advisor akhala sasaya da hanga Shaiza hi the Achu Daily aina ISTV district correspondent la sakasana Manipur Hill Journalist Union kala ADC caretaker chairman Dr. Yaroncho nala ADC members we matun aina Kanangda Kalashim Kurjili condolence message mi haira former convener censor board akasa sada Shaijana Tangkhul film industry le aman saklak ka high contribution mi ka high phaning ungda TNFA nala film industry lungli saklak ka high mi akashman ka highway ka khanang phongshok da condolence mi haira The Achu Daily we founding editor Valeros nala otsa khangrumang maningla leishilak ka high shimkhur akasa da jingum kasang kha shaijale otsa grumra ka high phaningum da shaijawi ka thi hiwa Tangkhul wiwang ritlak ka high kashman masaya kala awi pom khipa na khamu khuiramara da ka khanang phongshok ka
Humpun Ukhrul Village Authority nala Shaizahi Pinglak Kahaya Kala Kamushung Kangarong member Akasada Kali Otsami Kahai Paning Ungda Kui Mi Kasaka Aka Kashimanwi Kakanang Ainang Soda Shimkruli Kanang Rumda Sehatwi Pongshok Haira Covid Kangagwi Pongli Shokarna Kami Ayen Aina DCFC na Jizu Kamili Mangarai Kachawi Bukangapa Kushok Maramli The Tangkhul Express na DCFC convener li Kharijan Kasasam Phanga Mara Khali government na Jizu Kamihi Maite Tambagwi Covid situation Atishu da Kami Leihauda Tangkhul Ngalaivakpa Apam Atishu da wi situation Yanglaga DCFC na Kangajay Khira Kharanli Khikharana DCFC na Atam Kuchida Shokar na Jizu Kami Mubung Phada Sakhawai Kotom Shondale Ka Mara Khali local wi situation Atishu da Jizu Kamili Kangatay Leira the DCFC chairman na Tharlak Aina Ngahan Kami Haira Arui isi magistrate CMO atum nahang serere Ajay tumi hile Tangkhul ungram hile Ukhrul headquarter maamning la Kazat hi katadang ngaror pira kla da Katong hot kana lung hile Ajay district administration law and order kala medical department being athumna Ningshen lak ena kita mass screening sahide mapung laina sakhawai da tang tong wi thana bingzam san kita participation ke sath success augda aju itum DCFC le hidi fully support salaga jatak leinai hi sat phungki jene ara Tangkhul wi ajon thang hi tome ka suita kai ka tong hi Simli kya kha leilak likhlaw ji thar shok khawai ithadam masa kha ithumi clearer picture thai mek vai aju process sa tak lehi halak khai songja ne hili ka tona support sa phongi ji ne mate leilak na Khangana Sawe, Ajondan we, government order, then DCFC we order the data after shop. Jiwang, the Tukang Library, the Pung Balang, the Okay. Are Marakale Itum DCFC Hili District Administration Latangai CMO Latangai Police Latangai Itumi Kashi Emily Ping Latang Salaga Narumdak Sanai Ka Sata Kleka Tomihi Sorkarwe ING Unsung Kawak Sanai Marak Kaliba local with situation at Tishuta Itum District Administration stately relies out the Masak Kapaya Atumi protocol Chikasataran Ma DCFC na local with convenience at the order shop laga China HSR ka hang bai John DCFC we ba tarik 8 thani then 8 thang hi partial lockdown declare sa kai 11 li government na arui 3 days aina shop tak leji order jik shop aina ayang lang da DCFC la meeting review pam lui laga government we jili support sa da ji strengthen sa ka jina phame ra da ka khnia partial lockdown we Ngarum kesang kalau kengeji shop lui kai ni je kita kita sorkar hi yaru bang nei kalau sorkar na yaru bang sa tak le jili yaru fully participate sa karan mapung phagi ni je bang na aruila aya bau shop kai ji sorkar willing rai jai kap timing ji to make a local adjustment akakhani ba sarai aruila DCW office ni aru pung mati ni sorkarai na itum katong changsal laga meeting sarum kita le jaina ka phaba ka likla ta sarum laga DCFC na ngate da sokla la ji sarkar jang ka katong ji sarkar wi ot sung khwai marakali sarkar order hi itumui mai dei tampak wi situation aina chat khai na itumuli keu mai kha adjustment darkar khle jilba itum khlatun saki ji ni slide Atui mass testing hili contractual nurse doctor pingna team tharada akha semda staff pingna mathalak aina otsamida khalechi wiwang Ukhrul CMO AS kapang ringna ringpha phongshok haira Jaina ngusoda yarwina gagaza muthum bamla shok morok phulungra maning akha kathi jungmei ko ho ngsa hai paisina da CMO na hanghaira
district administration na hannaga achi ida the mass screening separate tiso pongri dang hi permission ga pongri ga achi te samong de khine iri isinaru ila sungda ang thor pung thrawai na te sabok ga aru ila sungda hi ni apam khaniri te sada khine wi central school ya kha jaina KTL school ya kha central school li isinaru 250 te side jadi mi thada khani positive sampang da khine jaina KTL school ba mi chi shat positive da aru hi mi mak siga itumna achiwi mass screening hi mi mak positive sampang khine da hiri itumna da organize ka samram ba ba mi ka chung ga hi ka zaraga case merasa ngai hi kita da ba sumai ka itumui community security kubung baru gisin jaina hiri kra ka si ka jita da comorbid jiga ka za le ka sa mi ka chung ka ba ka ti ka sa hi chung ngai chung da la so gaure jaina itum ko ka yang ka sa da aje district administration na jingkum ta da kne na bo ga adongli khle ka tong ga te sa se ka jine ka arui wi yang ka percentage yang ka mi ka chung ba mra rang ka aje ba khe sau gi da ta da ka hang ra hang si ka khanau khanari organize sa than ne ba mu shoi da mi thara sara jiga thraji te sara ga chui status report ki thara kai na thingai kaina yaru hang hai ba ba ka ga za ni khmong le khai than di simli thum ga pam ga ji hi i thum bang sak zu ga ha ga le gi ji hi thum phap tarum kha i thum ga za ti khu sam phang le mani ga kha aru de ga ti sa ga chung ga in bai sa fre ka jot ga i thum covid thi thum district di ko bang ba rai da da ha ba ngai ba nga ba fre gi ka shai na bai sa da ngai si staff a ji ri contractual doctors being contractual nurse being some naga itum team thada ga sem naga KTS school through team phanga da hai daga itum da di ang thorai na thara kai na staffing na cooperate sa daga te samidre medical staff ai da lim ne kha aji da da share khu mi da klei itum contractual staff being nurse being doctors being di ni si chung ram mi ngai ticket sarakaina sangrakaina ko chapni ba ji shaina tha ta dam jan sangai Tangli mass testing chada claimeramli the Tangkhul Express news li kharajan sada shimlang avavu wimi akha aina tangda mangapatla psycho related sakhwai hotna dlaya kala kagajahi thakmai da thayakha phakmaina da all humbung tang chairman releng na hangsanga issue Ukhrul tong ni tang mu de chetli ile issue we magistrate kala CMO na mi kenzang ni laga Ukhrul down arung ile zati thak mi thui gi arung le shi bai wai da kita da mas testing sa zul li tara ga pu chi sai kala tang chi bli hi compulsory sa pung re shimna li mi ya mang manim da shimna li mi nga bam ra tra bam ra ga tong hi te sa pung re maram ba ba ka zati thung ba ye ka zat manim ne 미야근통그래오다 당지를 내다 그 동사즈 그 바이네 내내 이시아다는 닝더 그래봐봐 미그 동사 공래 기바 그 자티 무통 바이네 그러 탁더 그 사위 그라 그 마이네 tum그 범무에는 아주 망라시 만더 그리 tum그 범무에는 라그 쇼크 그 시아다오 중아이네 제나 그 자더 그래 나바이 뭐 자더 그래 나바이 그 동이 때 사공을 그지 아다오 니는 Mass testing wing ran ngayeli the Tangkhul Express na Chief Magistrate Ukhrul SDO Query HL Christian Homely Khangahan Tharan ana hanga gaja sebet jingsho phungre tangli haku phogli Health Department na ot panglak aina sada kala tangli leida khle local COVID Enforcement Committee na lamathalak aina gotomi da mupum phalak aina sahaira achu aina market shoki jihaida marketly random testing sara kala Wednesday thangna khamba som tangli sara Jiwitili Moron Ukhrul District Headquarter Tangkutong Khali Savara the layer the Chief Magistrate Ukhrul SDO Query HL Christian Home na Hanghaira. Ishi COVID mass testing sadakli Ukhrul District li sadakli ajon thang wen ishi plan saga khaine kha ajon thang di ishi district li randomly test ka sang maning la
tang li le khu li le covid positive ki jo ko shogom de ki contract tracing ki tu ka le ayu ga ngai na ki medical health department ki mass testing ki sandar ka jo ga ni ji ta positive rate ki jo ko sita ko kai ri ki na ka ara tang mass covid testing ki hapo mo se da aji sa da se bet ting sho ku be dang li hau ko mai ki hau ko ki li tum na ma ta ni ngap sa da le shi health department na ma ta ni ka da shi na tam la ni sa le la lang mai kha da tang li le da le shi local covid awareness and enforcement committee da form sai da le atang da lam thalai na cooperation ni da aji hi thum successful thalai ni sa le da hangai ye ari le hin da ka tam ning ra akhama hi market show ki job with the market ni random testing is hara random testing is sa khai with the Wednesday tham on hi Wednesday tham on hi shi kamba sombe ke je sepet sing sho tang hi aju ni thum li positive sam tham da le chu li ga jang sa ne jeni chu ni activism da le hi kamba som tang hi jang le ye jeni kamba som tang li Wednesday di sara ke le chu wi thi ni tang ai na Ukhrul district headquarters le le citizen only mass covid testing hi sa ra ga ji issue program ne aju wi hafta hi thum sa la man laga ga to me hi mass testing covid mass testing ki ko sa ba hi district headquarters ni plan sa da Achu we kam taya poping nang rum lishitsa. Ukhrul sepet jingsho phungre tangli aya covid mass test kasali mi shamati hangmati da akhana sa haira kala positive mi makada thuruk samphang haira. MLA Queer Ratio Kashing Kamjong we kashog gazang bayang sang mi haira. Maharashtra le Chinjurai Kulen Wingalanaw akhati kahai maramli mi khani tukhui haira company li ot kasabi wi tolop maramli Tangkhul Welfare Society Mumbai na yang sang mi haira achu pau he nang chang haira ngana da klein thum sai ko rele mahaya jingchong sa serano